Felly dyma ni'r gystadleuaeth mae pawb wedi bod yn disgwyl amdano fo. Diwedd y pnawn di Mercher yma yng Nghanolfan y Gneifio Meirion. Yr her ydy'r prawf rhwng Seland Newydd a Charfan Cymru. Hugh Conran sy'n croesawu y carfanau i'r llwyfan. The New Zealand team, our visitors. And now, rôl groeso cynnes i'r dyn catre, to Cymru! Carfan Cymru felly. Are the new championship of Wales. Gethin Lewis. And Richard Jones. Richard Jones fel y gorau o ran y gylchdaeth, y canlyniadau ar y gylchdaeth gneifio ar hyd y tymor. Rowch groeso cynnes i boys yr Haka. Groeso yna, yna her yna, does. Gwych o beth. Gwlad, gwlad, plaenion oedd yn gwlad. Tramor yn fyr, i'r fyr honfain. Dyna'r galwad wastad ydy cneifwyr i'r drysau, cloc yn barod, beirniad yn barod, ag ewch. Dyna ni y sylwebwyr sy'n rheoli'r cychwyn y fan hyn. A'r cwestiwn mawr ydy, da ni gweld ar stondin un yn fanna, Peirata Abraham, nesa ty fo o Gymru, Gethin Lewis, David Gordon y fanna ar 3 a wedyn ar 4 Richard Jones. Bob yn ail maen nhw'n cael ei gosod. Yr her ydy pwy sy'n gorffen y gyntaf yma hynny yn ergyd seicolegol gref. A'r cyntaf i orffen o ddigon ar un o bryd ydy Peirata Abraham o Garfan Seland Newydd. Fawr iawn rhwng y bobl bynnag a Gethin Lewis, y bachgen newydd yma yn y garfan. Rwan ta edrych lawr y rhes. David Gordon yn ta i ail oen o 20 allan ar hyn o bryd. Richard Jones hefyd yn yr un modd. Rwan ta, oes na rhywun yn dechrau dangos cyflymdra ychwanegol ddim eto, swn i'n dweud. Ddim sy'n dod i mi efo'r holl gynnwr o gyrraedd y garfan am y tro cyntaf fod Gethin Lewis yn taranu lawr yr ochr ddwytha yna o'i ail oen. Trawiad am drawiad rhwng fo a Peirata Abraham ar hyn o bryd. Sbiwch Simon Goss yn y gorlan yn fanna i David Gordon. Yn mewn am yr oen nesaf, hwnnw'n dod gan Aled i frawd o. Canolbwyntio ydy popeth rwan. Canolbwyntio ar eich swydd chi. Mi fydd y cymar corlan yn cadw llygad ar weddill y cystadleuwyr. Rhag on bod yna unrhyw newyddion i'w drosglwyddo i'r cystadleuwyr. Dyna chi eiliadau mynd ar goll yn fanna i'r ddau, a dweud y gwir, o Seland Newydd, Peirata Abraham a David Gordon yn coffi gafal ar Iwyn y fanna am eiliadau. Gethin Lewis wedyn, ond ar 4 ar hyn o bryd y sylw i David Gordon. Y taflu'r hoena i lawr y llethr. A maen nhw wedi paratoi'r llethr yna'n slick iawn fel bod nhw'n llithro lawr i'r gorlan gefn i gael ei berniadu.
Richard Jones rwan. Dyma fo'r bachgen. Bachgen y foment ar hyn o bryd. Mae pawb yn falch iawn dros o fo. Gethin Lewis. Gethin Lewis. Chydig bach o drawiadau ar ôl. Ac mor lan yn ei ddill. O, gyneifio, chwarae teg iddo fo. Mae hwnna'n hollol wych. Lle mae David Gordon ar ni. Chydig bach ar ei ôl o rwan. Dwi'n dweud fod Gethin Lewis wedi achub y blaen ar y bachgen o Seland Newydd, David Gordon. Perata Abraham o Seland Newydd i mewn 5 oen ar y bwrdd ar hyn o bryd. Richard Jones, cyn bencampwr y byd oedd hwnna. Mewn a fo asbiwch ar y canolbwyntio fan'na'n gan Gethin Lewis. Ar egri mae o'n rhoi mewn i'r trawiadau na'r stodiau na'r hyd y cefn. Y stodiau hirio na sy'n ennill amser iddo fo. Dyma fo, unwaith eto. Waw, mae o'n siafio rhywun ar hollol lan dydi. Chwarae teg. Ia, 1, 2, 3, ffwrdd â hi. A gwych iawn, yr un peth yn wir i David Gordon y fanna. Rwan ta, mae nhw drawiad am drawiad, yswn i'n dweud, a Perata Abraham yr chydig bach ar ei hol nhw. Y gyd allan y rwan ar 6 oen. Richard Jones ydy hwn, sydd wastad yn grifio yn daclus yn y hytrach nag yn gyflym. Mae o wedi bod cyn hyn, pan oedd o'n bencampwr byd allan yna yn Ffrainc, oedd o 3 neu 4 oen ar ôl erbyn y diwedd, ond oedd hi'n gneifio fo. Mor ddestlus, mae fo ddod i'r brig fel pencampwr byd yn 2019 allan yna yn Lydorat yn Ffrainc, adeg y cynhaliwyd gwelliddio arian allan y flanno. Rwan ta, golwg eang ar hyn o bryd rwan i weld mae neuad yn hollol orlaw. Dyma chi awyrgylch sy'n mae nghanolfan gneifio'n meirion. Mae o'n drawiadol. Mae'n berwi yma ac mae yna gymaint o bobl tu allan a sy'n ati mewn dim ots am y glaw o gwbl. Be da ni wylio arno fo ydy Perata Abraham a David Gordon o Garfan Seland Newydd yn herio Gethin Lewis, yr aelod newydd i Garfan Cymru ynghyd â'r hen lawr Richard Jones. Felly dyna'r gystadleuaeth fyna 20 oen yn y gorlan ac ar hyn o bryd golwg ar Gethin Lewis a Richard Jones bob yn ail y fanna. Sbiwch fyna, egni ymhopeth maen nhw'n wneud yn doedd â Gethin Lewis a meistrolaeth y da iawn o'r oen na rownd yr hen gornel dyn anodd na yn y gwrw a wedyn agor i allan rwan 1 drawiad hir, 2 drawiad hir dros yr asgwrn cefna unwaith glanhau allan rownd y gwrdd unwaith eto taclus o dan y gestal ac i lawr o fo 1 drawiad dros y gwmffon 2 Richard Jones lawr o fo am y nesaf lawr eto a Gethin Lewis y bechgyn ma o Gymru'n perfformio'n arbennig o dda ar hyn o bryd y tro cynta yma'r llwyfan yma i Gethin Lewis diolch poeni dim yn ôl y golwg sydd arno fo y canolbwyntio yn hollol ar gyfer yr her sydd o'i blaen o dyma ni Simon Gost yn pasio'r oen nesaf allan i David Gordon y fanna yn dod o ardal Masterton yn Seland Newydd ac yn Masterton yn 2026 fydd y pencampwriaethau byd nesaf cael ei cynnal y cneifio'r gwella air allan yn Masterton felly yn 2026 a mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at hwnnw ac o bosib wedyn y bydd Cymru yn gwahodd y gwelleiddio air yma mewn 3 blynedd wedyn yn 2029. Mae'n swnio'n bell i ffwr ar hyn o bryd ond dydy o ddim. Mae yna gymaint o ddiddordeb yn y creifio yma ar hyd a lled y byd erbyn hyn. Llawer ohono yn cael ei feithrin gan beth sy'n digwydd fan hyn yn y sioe fawr ond cofiwch mae'r bechgyn yma i gyd wedi dechrau yn cystadlu ni sioe bach lleol falle gyda'r fferwyr ifanc ac wedyn wedi cynyddu i sgiliau wedi gwella i perfformiad trwy ymweld a Seland Newydd yn Nghyswllt y Cymru yn Nghyswllt Richard Jones mae wedi bod allan sawl gwaith yn gweithio ar ffermydd yn Seland Newydd erbyn hyn mae o adre yng Nghymru ac yng Ngharfan Cymru unwaith eto yn hen law ar y gwaith 4 yma hyn David Gordon felly 2 Perata Abraham y fanna does o neb ar un wrth gwrs dim ond 4 sy'n cystadlu rwan 5 o fan hyn ydy Richard Jones stodiau hirion y fan hyn i Gethin Lewis ei fam o mewn dagreg yna wedi bod yn edrych ymlaen a bydda'n bosib iddo o gyrraedd yr uchelfannau o garfan gyntaf Cymru ac gwir ydy mae o wedi cyrraedd hynny a dyma fo yn gartrefol iawn ar y llwyfan mawr yma yn y sioe fawr lawr â hi unwaith eto iddo fo da ni'n edrych ar oen fydd geiddag allan gen fo ar hyn o bryd yr 11 ar 10 allan i Richard Jones ond cofiwch chi taclusrwydd ydy'r rhagoriaeth y Richard Jones 4 yn fanna David Gordon
bang, bang, bang ydy ar hyn o bryd. Trawiad am trawiad rhwng y Cymru a'r bechgyn o Seland Newydd ar hyn o bryd. Swn i'n dweud, Gethin Lewis, fodd bynnag. Mae wedi setlo'n wych i'r awyrgylch yma. Mae'n poeni dim, chwarae teg. Mae rai bod yna'n nerfysrwydd, a chi gweld o rwan yn y cefndir y fanna, yn newid yr handpys am un arall mwyn cael gwell lun. Cymar Corlan yn gallu gosod hwnnw'n daclus rhag ofn cael unrhyw ddamwain. Richard Jones allan unwaith eto efo oen arall. 12 oen allan gen o fo, 13 o wyn allan gen y gweddill y bechgen. Ond os ydy'r cyfri yn iawn, mae Parata Abram ar y blaen ar hyn o bryd yn mynd mewn ar gyfer y pedwerydd oen ar y 10. David Gordon cael rhywbeth bach o drafferth y fanna. Dyna ni unwaith eto. Parata Abram hefyd ar oen nerfus yna wedi aneswytho bach. A dychmygwch chi, mae'r bechgyn yma wedi arfer cnifio defed sydd yn fawr ac yn drwm ac yn hawdd i'w rheoli rhywbeth. Mae'r wyn yma yn cael ei cnifio am y troi cyntaf. Ac felly maen nhw'n aneswyth dros ben. Fodd bynnag, os ydyn nhw yn symud trwy'r amser, mae'n modd i setlo nhw. Da ni wedi gweld y to ifanc yn gynt yn yr wythnos yn cael mwy o drafferth ar bechgyn yma. Mae'r rhain yn symud mor gyflym rownd yr oen, fel nad ydy'r oen bron iawn yn sylweddoli beth sydd yn digwydd iddyn nhw. Ac wrth gwrs, mae'r rhaid cneifio y defed yma mwyn i iechyd, ond hefyd mwyn cael y cnwd yma. Y piti mawr ydy cydliad o barch sy'n ei flaen o ran cynyrchion yn y byd ar hyn o bryd. Mae hynny'n biti, ond mae yna barch mawr fan hyn i bawb sy'n perfformio ar y llwyddiant mwyaf posib yma yn y sioe fawr, sef Parata Abram a David Gordon o Seland Newydd. Eich atgoffa chi ar newydd yfodiad Gethin Lewis a'r hen lawr Richard Jones ar ran Cymru. Felly, da ni arni yng nghanolfan gneifio meirion. Richard Jones cyn bencampwr byd ydy hwn. Mewn a Gethin Lewis am yr unfed oen ar 10. Fod i'r hogyn ifanc sydd yn dysgu grefft ar y llwyddiant mwyaf posib yma yn y sioe fawr. Mae o wedi setlo i'r tasg yn hollol gartrefol. Richard Jones yn cyflymu tua'r diwedd rwan, 20 oen yn y cwrlen. Mae nhw wedi cneifio 16 ohonyn nhw bob un, ond rhyw chydig ar y blaen efo'r ail oen ar 15 allan ar hyn o bryd ar y llwyfan. Mae Parata Abraham, David Gordon i gymaro ydy hwn. Dyma chi Parata fan hyn yn cletiad allan trwy ystodiau hirion ar hyd y cefn. Richard Jones hefyd yn yr un safle. Gethin Lewis fodd bynnag ydy dyn o foment. Ie, ystodiau hirion yn edrych y dda gen o fo. Mae o'n dal yn cneifio'n gyson yn lan. Mae rhaid cadw'r gysondeb yma. Mae yna batrwm i'n gneifio, a mae rhaid trio cadw'r batrwm yna yn union fel robot ar gyfer bob un oen. Ond wrth gwrs, da ni'n delio efo rhywbeth byw, felly mae i perfformiad nhw, i ymddygiad nhw, heb sôn am ymddygiad y bechgyn allan yma, yn amrywio. 4 fan hyn ydy David Gordon o Seland Newydd. Ydy o'n wedi cael honna lawr yn daclus. Dwi'n siŵr ei fod o, mae fe strolet o'n berffeth. Golwg ar y gynulleidfa fan hyn sydd wedi gafal yn y digwyddiad yma yn llwyr. Richard Jones, Gethin Lewis yn erbyn Parata Abraham a David Gordon. Seland Newydd, felly yn erbyn Cymru. Richard Jones ydy'r boes. Diolch anna fo'n mynd lawr y coes dwytha yna. Fawr o'n ser ar ôl rwan. 19 o wyn allan ar hyd e ddwy'r rhain gyntaf yna. Parata Abraham a Gethin Lewis. Boes bach, ydy hyn yn mynd i fod yn fuddugoliaeth am y tro cyntaf i Gymru efo Gethin Lewis yn y garfan. Yr tro newydd yn rhagori. Mae o chydig bach reoli Gethin ar un o bryd o'r lot o fo a Parata Abraham. Richard Jones ar ystodiau hirion o oen hyd 17 os ydy'r cyfri yn gywir. Ond ar hyn o bryd, allan a'i gynfyd oen y mae Parata Abraham o Seland Newydd. Gethin Lewis hefyd, a mae'r dorf yn mynd yn wasgo fan hyn, achos mae Gethin Lewis o bawb yn rhagori. Mae o troi rwan yn union yr un trawiad a Parata Abraham, a mae o'n mynd i orffen y gyntaf. Wir eich rwan, o hwn yn berfformiad eithriadol fan Gethin Lewis. Gethin Lewis o mynd yn tol gyntaf. Ie, wylwch chi, ffactiwr beth. Tro gyntaf y dwyfen yma. Gethin Lewis yn gorffen gyntaf. Parata Abraham ar ei ôl o. Waw, am berfformiad gan Gethin. Yn fuddigol. Enillwyr prawf Seland Newydd a Cymru